Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes. Isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi, maanna arsaanneq una pissanganartoq. Malinnaavigilerparput. IT-79 Nuumminngaanneersut aamma G-44. IT-79-imi arsartuni ukunani aajukua arsaaffimmi massakkut una sungiusaasuunngilaq Jimmy Holm Jensen, tassa B-67-imi sungiusaasuuvoq. Taamatut unamminerminni IT-mi immikkut immaqa maluginiagassarput tassaavoq uanga maluginiarusussinnaasara, saava tungaani arsartussat marluk Jakob Fleischer aamma Julius Motzfeldt aammalu Nikku Mathiassen aamma G-44-mi ippassaq arsaqataanngitsoq anføreriat nummer 9-mi kiatilik John Louis Broberg kivitseqataasorujussuusussaavoq. Aammalu tunuata tungaani arsaqataasut nukittuukasiit Inooraq Svendsen aamma Nukannguaq Zeeb. Arne Per Kruse ippassaq arsarluarami aamma uani pissanganarpoq. Kisianni arsaaffik tamarmi inuttalertussaammat assorsuaq pissanganarpoq. Maasinnguaq Brandtip nunaqqatini IT-79-imik trøjeqarluni unammilerpai. Dommeriat uanga ernumagivallaanngilara takutitsilluareeqimmat una Jonathan Nilsson siggarporlu 45 minutsit tulliuttut aallartiinnaqaat. Tungujortunik kiateqarpoq Qeqertarsuarmeersut. G-44. Taavalu appaluartumik pinkimik atorlutik IT-79 Nuumminngaanneersut. John Louis Broberg, Ittukusuk Isaksen. Illuatungaanut Ilasiannguaq Martinsenimut. Mads Andersen. John Louis Broberg. Nukannguaq Zeeb. Lars Peter Broberg. Lars Peter arpatassiivoq. Inuttaqanngitsoorlunili. Qatanngutigiit pingasut G-44-mi. Ata, pingasut uffami. Arsaqatigiipput Sakorat Zeeb, Hans Jørgen Zeeb, aamma Nukannguaq Zeeb. Morten Fleischer, Maasinnguaq Brandt. Aamma taanna isertitsereernikuuvoq uani unammersuarnermi. Jakob Fleischer. Mika Peter Hansen. Gideon Kleist, aamma siornatigut G-44-mi arsartartuunikuuvoq. Mads Andersen arsaq anisikkaa. Julius Motzfeldt, Maasinnguaq Brandtimut. IT saassussivoq, kisianni Lars Peter Broberg inissisimalluarpoq. Arsaq anisillugu. Pauli Thomsen. Morten Fleischerimut. Morten Fleischer, iliminik tunisaqarani John Louis Broberg, Steve Broberg, Mads Andersen. Inooraq Svendsenimut. Siumut Hans Jørgen Zeebimut, kisianni Leif Eskildsenip arsaq anisikkaa. Ilisiannguaq Martinsen. Ilummut nalutsisoralugu. Qutsiakkut siumut kisianni Leif Eskildsenip siulliuffigalugu. Jakob Fleischer. Siumut kisianni tunisaqarani Lars Peter Broberg. Ja. Tassa qatanngutigiippassuit uani baanimi arsaqatigeeqqapput qatanngutigiiaarsiippikkut taareerpakka. Steve Broberg aamma Lars Peter Broberg aamma Inora Svendsen taavalu Lukas Broberg aamma qatanngutigiipput. Qatanngutigiikkaat pingasut. Ilisiannguaq Martinsen qeqqanoorivoq. Pauli Thomsenilli anisikkaa. G-44-kkut qeqqanoorissapput. Aap aamma qatanngutigiiaat ilaqqikkaangamik IT-79-imi issiapput qatanngutigiit Christensenikkut. Ima Hans Frederik una imaattup taakku. Hjørne takulaartigu. Isimmitsiussaatissaarpara isigalugu. Hans Frederik. John Louis. Peqanngissimalluni takkuteqqinnera qanoq sunniuteqassava G-44-mut? Tassa arsarusuttorujussuussaaq takusinnaassavarput qanoq piumatiginersoq aana. Kuk. Atagu susoqarpa? Mål. Aammalumi. Inora Svendsen isertitsisoralugu niaqqumik G-44. Minutsit tallimat ingerlareersullu unamminermi siuarput. Inora Svendsen isertitsisoq. Aana takoqqissaarput John Louis. Niaqqummi tassillugu. Inissilluavillugu nummer 22, Inora Svendsen. Pissanganarsiallaqqikkaangami. Tassa aatsaannguaq apeqqutigisat qanoq pingaartiginera Hans Frederik uangaluunniit akisariaqarunanngilara. Nammineq takutippaa. Nammineq akivaa. Aap. Suu. Kisianni aamma ippassaq taartigisaa Jan Jensen ippassaq aamma arsarluaqigami taamaalilluni aamma isertitsilluni. Suu. Taamaammat qeqqani paarlaanissaat ernumanarpallaanngilaq. Immaqaana aamma isertissamaaginnaraat, Janni arsaqataaqqaanngilaq. Suu. Naluara Mika Davidsenip arsaqataaqattaarami ippigusussimanersoq. Issiavaajuna. Malik Mikaelsen. Tamatumuuna målimiippoq. IT-79-imi. Kaassap arsartuni tikkuartuisorujussuuvoq, immaqa paatsuungalaartoqarluni pisimasoq. Sakaritsip, Ittukusuk Isaksen kisianni Pauli Thomsenip nuttukkamiuk takusinnaasuni kisianni aajuna dommeri Jonathan Nilsson. Uani aqqilisissaguni takoriartigu. Mianersoq. Oqaatsinik mianersoqquaa. Tassa una dommeriusoq Jonathan Nilsson. Qallunaat Nunaanni anden divisionimi dommeriuvoq. Ullunilu makkunani aamma maani dommerinik pikkorissaajutigaluni maaniilluni. Gideon Kleist arsaq siulliuffigalugu anisikkaa. Talerpiata tungaaninngaanniit John Louis Broberg qeqqanoorissaaq. Una aqilaarlu. Suu. Ala, IT-79-imut indkast. Sisimiut arsaattarfiani isiginnaartoqaaluttorujussuuvugut qaqqajunnami. Nukannguaq Zeeb. Kingumut Lars Peter Brobergimut. Arne Per Kruse. Nukannguaq Zeeb. Mads Andersen, arsaq G-44-kkut presserneqarpallaaratik. Taakku kisianni Leif Eskildsenip arsaaffiup avataaniit målip eqqaani. Maasinnguaq Brandtsen illiagami anneqarlugu. Qinngamigut. Ilasiannguaq Martinsen. Inooraq Svendsen. Ittukusuk Isaksen, assorsuaq aamma Ittukusuk arsarluaqattaarpoq ulluni makkunani. Lars Peter Broberg qeqqanoorivoq. Malik Mikaelsenip siulliuffigalugu. Qeqqanut, arsaaffiup qeqqanut, kisianni tunisaqarani Lars Peter Broberg, siumukanneq Sakorat Zeebimut, Sakorat Zeeb. Iliminnut tunisaqarani Morten Fleischer, Kaasiannguaq Zeeb. Eqqaamallusiuk isiginnaartut 17.17-imut SMS-ersinnaagassi, GM-19 allaqqaariarlugu atia. Taarusutassi allallugu naggataalu. Ilissiivoq toqqaasussat KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaanut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Quligiluariarlusi ullormut taasisinnaavusi. SMS-ersimasullu akornanni iPhone XS-imik makitsiumaarpugut makitaasup pissaanik. Inooraq Svendsen, imaluunniit Steve Broberg. Qeqqanoorisinnaapput, aamma una ulorianaqatarsinnaavoq. Malik Mikaelsen målini angivallaanngikkaluarluni kisianni aamma måliniillaqqittukasiuvoq. IT-79 måliniittua aajuna. Inooraq Svendsenip qeqqanugaa. Kisianni Leif Eskildsenip siulliuffigalugu Maasinnguaq Brandt. Siumut tunisaqarani John Louis Broberg siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq. Kisianni Kaasiannguaq Zeebimit arsaarneqarluni, Kaasiannguaq Zeeb siumukanneq. Jakob Fleischer, Maasinnguaq Brandt, arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorluni aajuna. Sakorat Zeebilli tunuaninngaanniit arsaq attoqqaarlugu anisippaa. Ilummut nalutsisoqassaaq Pauli Thomsen, 21, nummer 21 kiatilik, IT-79-imi. Kaasiannguaq Zeeb. Pauli Thomsen. Morten Fleischer. Leif Eskildsen. Julius Motzfeldt. Nikku Mathiassenimuukkani. Iluatsinnagu Ilasiannguaq Martinsenip siumugaa Gideon Kleistip anisimmagu G-44. Ilumut nalutsissaaq. Kissassimaarnaq una unammineq aamma maaseqinneriaratta. Taamaappoq. Qiiakumisaarluta pinngeriaratta. Una unammineq sapaatiuppat unammersuarnermi, unammersuarneq naggataarnersiorlugu finalernissamut aalajangiisooratarsinnaavoq aamma G-44-kkut uani unammersuarnermi ingerlalluarput. Aamma IT-p allanngortitserisinnaavoq uani unamminermi. Arne Per Kruse. Nukannguaq Zeeb. Svendsen isertitsisuat. Siumut Ilisiannguaq Martinsen. Qeqqanut kisiat tunisaqarani Malik Mikaelsen. Leif Eskildsen aakkaluarami ajorneruallaarsimanngilluni arsarpoq aajuna kisianni målimiittuat tunisaqarani. Mika Peter Hansen, Kaasannguaq Zeeb. Pauli Thomsen. Leif Eskildsenip anisikkaa. G-44 ilummut nalutsissapput, taakku Kasper Bro Rasmussenip erfalasuartaa arsaaffiup. Nakkarmik aaqqissoqqaalaarpaa. Ilisiannguaq Martinsen. Ilummut nalutsivoq. Tunisaqassanerpaa. Nikku Mathiassenip qutsiakkut qeqqanut peerpaa. Nukannguaq Zeeb. Maasinnguaq Brandt. Siumut Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer. Periarfissarsiorpoq. Maasinnguaq Brandt. Qeqqanut. Jakob Fleischer tuneriaraluarpaa Inooraq Svendsenilli. Arsaarlugu. John Louis Broberg. Siumut tunisaqarani Morten Fleischer. Maasinnguaq Brandt. Kisianni aamma asserneqaannarluni. Pauli Thomsenip Nukannguaq Zeeb peqquinnarlugu. Kaasannguaq Zeeb. Leif Eskildsen. Morten Fleischer. Mika Peter Hansen. Arlaatigut una unamminerup massakkumut qanoq illit nalilerpiuk, Hans Frederik? Tassa aallartinngilaat taava sungiusaasut aamma oqaloqatigillatsiarakku Kaassannguaq eqqaavaa uani unamminissaq aallaavigalugu allanngortitsilaarniarlutik. Nalinginnaasumik formationi allaani atortaraluaramikku massakkut 4-4-2 atorniarlugu eqqartoramikku. Kinguarsimasut aammalu midtbanemi arsarnermik nakuuneruniarlutik taanna aallaavigilersimavaat. Taamaammat imaassinnaavoq aamma aallaqqaataani isertitsinerit imaluunniit arlaannik paatsooqatigiinnernik kinguneqarlutik saassutaritittaqattaartut. Unammisaqattaarnerup iluani atorpiarsimanngisaq immaqa allannguutigigaangamik sungiunniarnissaata tungaanut sanngeeqqaalaartoortarami. Taamaammat aamma tamakku peqqutaasinnaapput. Tassa unammisut ukua isiginnaakkagut tassaapput tungujortunik kiatillit G-44 ataaseraaqqapput IT-79 Nuumminngaanneersut. Mads Andersen isertitsingajappoq, IT-79 Nuummeersut suli isertitaqanngitsut. G-44 allannguivallaanngilaq arsariaatsiminik, taakkua 4-3-3 atoraat. Kisianni taava isersimasartut aallaqqaataani allanngulaarlugit John Louis uteqqinnerani taava Hans Jørgen aamma aallarteqqippoq Ilasiannguarlu aamma isersimaqqaartuulluni. Sungiusaasuata eqqaavaa unammisaqattaarneq tamaat kampit tamaasa ajugaaniarsariniarlugit naggatissaa tikillugu. Taanna. Aamma iluatsissinnaavaat. Suu. Suu. Maasinnguaq Brandt. Tassa arsarneq tiguniassagunikku sivisunerulaamik paariniartariaqarpat IT. Aamma sunngilarooq. Unammineq una isiginnaagarput minutsit tulliuttuni 18-inngulersoq ingerlareersuni dommeriutinneqartoq. Immaqa aamma arsartut nammineerlutik iluarisimaassavaat misilittagaqarluartuummat. Suu. Unamminerni siullerni Imaluunniit dommerioqqaarnerani takuarput soorluuna aamma timermik nukkiulaarsinnaaneq periarfissaqartinnerutikkaa, taamaammat iluartorujussuussaaq timi atulaarlugu arsarsinnaanermi ingerlatsisinnaagaanni. Pauli Thomsen, Morten Fleischer, Malik Mikaelsen, Leif Eskildsen, Jakob Fleischer, Maasinnguaq Brandt, naamik, Kaasinnguaq Zeeb, Pauli Thomsen. Assa. Illuatungaanut torrallaavillugu. Tassigaluarpoq. Aana Julius Motzfeldt. Ala, måli sineqqutilaaginnarlugit. Aamma Nikku talerpiata tungaani arsaqattaaraluarami maannakkut saamiata tungaaniippoq. Sinaatunga Nikku Mathiassen. Suu. Aana. Arne Per Kruse, målsparkertussanngorpoq. Kaasinnguaq Zeeb, Sakuat Zeeb, siulliuffigalugu. Arsaanivoq. Aamma indkast illuatungaanut IT-79-imut. Gideon Kleist. Leif Eskildsen. Kisianni Hans Jørgen Zeeb presserivoq. Morten Fleischer. Siumukanneq Mika Peter Hansen. Maasinnguaq Brandt arpatasseriaraluarlugu sakkortunaarluguli arsaanisoq. G-44. Nukannguaq Zeeb. Steve Broberg. Inooraq Svendsen. Gideon Kleistip aamma pilerlugu kisianni inoqanngitsoq. Ittukusuk, tassa ippassaq unamminerup siuliini G-44-mi normu 10-mi kiatsilik Ittukusuk Isaksen assut imaattoqattaarpoq. Arsaaffimmi uteqattaarpoq saavaniillunilu kinguani aammalu qeqqanut arsalertarluni. Siukkaalluni aallerluartarpoq uterlualaarluni, taamaalilluni arsaq saassussinermut sanaartornerani peqataalluaqattaartarluni. Iluarunarpoq tunisassaaleqipalaarani taamak atorluarsinnaallugu. Indkast IT-79-imi Gideon Kleist. John Louis Brobergilli siulliuffigalugu arsaq siumut. Mads Andersen. Ittukusuk Isaksen isertitsivoq, aatsaaqqinnaataan taasarput. Ai. G-44 siuartillugu 2-0. IT-79 suli isertitsinngitsoq uani arriitsinnerani takulaassavarput. Leif Eskildsenip niaqummisaa qeqqanut siulliuffigalugu. Ai. Ulikartaartuni qangamit takuatta. Suli taava IT-kkut sukataarnerusariaqalissapput qanillit uku G-44 sakkortunermik aamma uani unammineq aallartikkamikku aamma taamatut. Aamma suli arsallaqqinnerit aammami tamarmik arsallaqqippoq kisianni soorlu John Louis unamminermi siullermik hattrickernikuuvoq. Periarfissangaatsiaq Jakob Fleischer måli uniorlugit. Arne Per Kruse taakku tuaviuteqanngivilluni. Ippassarlu unamminermini taamak Målsparkeriartortarami eqqissiivilluni. Assut iluarunarpoq. Jean-Louis Broberg. Kisianni Mika Peter Hansenip anisillugu. Lars Peter Broberg. Mads Andersen. Hans Jørgen Zeebip siulliuffigingajappaa. Kisianni Gideon Kleistip, G-44, Ilasinnguaq Martinsen, målimi misigilluni qulaallugilli. Pauli Thomsen, Maasinnguaq Brandtimut. Tassa minutsit 24 ingerlareerput. G-44 marloriaqqavoq. Hans Frederik. Tassa. Unammineq maannamut qanoq oqaluttuarpa? Una IT-79 allannguutaa midtbanelu forsvarilu sakkortulaarniarlugit allannguinera massakkumugallartoq soorlu iluatsippallaanngitsutut inisseqqasoq. Qanoq qisuariarnissaat pissanganarpoq, taanna atorniinnassanerpaat imaluunniit sungiusimasaminnut formationimut uteqqissanerput. Tullinnguut tassa takutissavaa qanoq ilioriassanersoq. Kisianni unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit massakkut Kaassannguaq siusinnerujussuuvoq, sassasinnerujussuarmik arsarpoq. Ippassaq forsvari siunnguaniikkami massakkut ukua kinguarsimasut tununnguani qasserisorujussuanngorput. Aap. Una. Taamaalilluni aamma takusinnaavarput Ittukusuk aana U20-lluni forsvari nalaani pilluni arsamik aalleqataasoq. Kaassannguaq Jaakobumut. Jakob Fleischer. Kisianni målimiittoq Arne Per Kruse inissisimalluarpoq. Tassa ukioq manna G-44 ukiuni 75-inngortorsiorpoq. Timersoqatigiiffittut. Immaqa taamaattumik isaasalerlugu arsartunik angerlartissimavai. Suu. Klubbini assigiinngitsuni siammarnikuugaluarput. Aajuna aamma Hans Jørgen Zeeb, Malik Mikaelsenilli sassarfigalugu Gideon Kleistimut. Naamik iluatsinngilaa, namminerniartuuleraangamik iluatsinngitsoortaramikku. Suleqatissarsiorati. Aajuna. John Louis. Ila. Eqqanut Morten Fleischer torrallallugu atuarpaa. Steve Broberg isimmitsillaqigami, isimmitsillaqqittuugami. Aamma qeqqanooraluarpaa. Iligisallu Ittukusut eqqaassanngikkaanni iligisallu akajaaginnaagami timikkullu nukittuuillutik. Qulaatigut tuniorassallugit assut nuannerunarpoq. Ilasiannguaq Martinsen. Ittukusuk Isaksen, kisianni Leif Eskildsen utereersaartoq. Nukannguaq Zeeb. Lars Peter Brobergimut. Lars Peter qeqqanut John Louimut, utimut Nukannguamut. Nukannguaq Zeeb. Sakorat Zeeb. Qeqqanoornerlullugu. Imaluunniit isimminnerlukkamiuk. Aatsaannguaq IT-79. Akeraasa Unammiffiata nalaani presserikutsoriarluni massakkut tunuartiteraluarpoq. Taamaalilluni piikkat tamarmik G-44 tigoqqaleraluarlugit. Immaqa presserinertik ingerlatiinnaraluarunikku iluatsissagaluarpaat taamaalillutik. G-44-mut frispark. Una Kaapili pilioqattaarnera aqilaassavara. Isiginnaartut nuannivittaramik maani Sisimiuni. Aajuna, Saakora tala. Nikku Mathiassenip. Jakob Fleischer. Nukannguup kingukanneq Inooraq Svendsen. Steve Broberg, Nukannguaq Zeeb. Mikrofoniliinngikkaluarparsimi aa. Suu. Aajuna. Lars Peter. Qeqqanut, akianut, kisianni Nikku Mathiassen siulliuffigalugu, Julius Motzfeldt. Malunnarpoq Julius Motzfeldt massakkut kinguarsimakannerluni arsartoq. Suu. Uani formationiani saavaneeqataasussaagaluarluni. Tassa immaqa siuakkaq ataaseq utertilaarlugu taamaalillugu 4-5-1-ipajaq midtbanenut nukittorsarniarlugu utertimilaarsimassavaat. IT-79. Inuit Timersoqatigiiffiat Nuummeersoq Morten Fleischer. Frisparkertussanngorpoq. Sakkortuaakasumik siumut kisianni Inooraq Svendsen inissisimalluarpoq, Nukannguaq Zeeb. Steve Broberg. Målinut Arne Pia Kruse. Steve Broberg. Inooraq Svendsen. John Louis Broberg. Ilasiannguaq Martinsen, Hans Jørgen Zeeb. Hans Jørgen Zeeb periarfissarsiorpoq kisianni. Aana, qanormigooq, ala. Tunniunnerlaarlu. IT. Julius Motzfeldt, utimulaq. Tunniuppaat Paulumut, utimut Morten. Tunisassarsiorpoq Mika Piitaq. Siumut Maasinnguaq. Iluatsinngippat massakkut Maasinnguup aallartikkamilli annaasaqattaaramiuk. Ittukusuk periarfissarsiortoq anisippaa Pauli Thomsenip hjørnertussanngorlutillu. Aana. G-44 saamiata tungaani. Illuatungaani Hans Jørgen Zeeb. Ittukusuk ajunngivissumik tunigaluarpaa, qeqqanoorigaluarpaa ajunngivissumik. Inortulaalaaramiuk. John Louis Broberg. Arsaq anisimagaluarpoq aajuna. Hjørnerfissaani. Susoqarpa? Naamik. Målspark. Aana takussavarput. Aap, Mads Andersenip attoramiuk. Arsarneq ingerlaqqippoq. Morten Fleischer. Mika Peter. Tassa aamma eqqaasariaqarparput G-44 aana avataatungaani arsaaffiup avataani aqutseqataasut ilaat Jens Mølgaard ukiorpassuarni G-44-mi ingerlatseqataavoq. Immaqa 44-mi iliaat. Inuttaata akisinnaassuaa taanna. Kassannguaq. Arsamik ingerlatserujoorput. IT. Arsaaffiup avataani IT-79-ip aqutsisua Kjeld Frederiksen. Ullut siulliit Peri Fleischer avataani aqutsigami maani usingiarnerminni ila. Suu. Maqaasigunannguatsiavippaat IT-79-ip. Aqutsisullu immaqa arsartutullu. Ila. Pissartanngoqataanikuuvoq IT-79-imut Peri. Oh. Gideon Kleist. Kingusinaarluni Ilasannguaq Martinsen. Ajunngilaq. Aggertoqassanngilarooq. Anniarpaannga. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Gideon Kleist. Aajuna arlalerinerani takussavarput. Aatsaannguamik iliuuserineqartoq. Arsaq pinngivissorlugu. Ilasannguaq Martinsenip isigaanut. Kinaana isimmitsiniartoq. Mads Anderseniuinnarpoq. John Louis Broberg, kisianni sakkortunaarlugu qummut. Morten Fleischer, Maasinnguaq Brandtimut. Julius Motzfeldt, Maasinnguaq Brandt. Steve Broberg, Jakob Fleischerimut, kisianni Inuuaq Svendsenip assersoraa. Lars Peter Broberg. John Louis Broberg. Nukannguaq Zeeb. Inuuaq Svendsen. Nuannertarpoq tassa taamak pressertittut eqqissivillutik tunioraallutik anigooraangamikkit. Aap. Nikku Mathiassenip John Louis arsariarlugu IT saassussisoq Jakob Fleischer. Tassa. Kassannguaq Zeeb. Aana. Ila. Minutsit 37 ingerlareerput. IT-79 immaqa taaseraalaaraluaruni aamma upperineruleqqissagaluarpaat. Suu, taavalu immaqa, immaqaluunniit målingajakkaluarunik. Aap. Suu. Taavalu muminnerminni arlaatigut eqeersaatigilaassagaluarlugu. Suu. Kisianni aamma G-44-kkut nukittunermik. Suu. Pikkoreqalutillu. Arparusaaginnaavittut. Assorsuaq uunga unammersuarnermi piareersarluarsimapput G-44-kkut, naak John Louis Broberg oqaloqatigigakku imaat oqaraluartoq. Immaqa qulit missaat inuit sungiusaqatigiittarlutik taava ilai, ila, illoqarfimmi allaminngaanneeramik. Assorsuaq nassaareqqapput imminnut. Kingulleq una saassusseriarneq eqqaassagaanni Maasinnguaq Brandt aallartikkamili iluatsiffeqanngivikkami immaqa. Taamaalilluni aamma holditut arsarniarnerat taassuma tungaatigut ajutuullattaarpoq. Pauli Thomsen. Saatungitsinni aajuna. Kisianni Nukannguaq Zeeb siulliuffigalugu. Ittukusuki Isaksen. Isertitsinikuuvoq taanna aamma arsaaffiup saamiata tungaatigut. Sakorat Zeeb kia siulliuffigaa. Dommeri sineralaannguaniikkami assortugassaanngitsumik. Takusinnaavara G-44 taarsiinialersut. Mika Davidsen. Piareersarpoq. Soorlu Jakob Fleischer. Aajuna arsaanivoq. Anføreriat ippiusulaarunarami. John Louis. Aap, John Louis aajuna anivoq. Soormi taava aana. Aatsaannguaq annerunarami uppinnermini. Ajoqusersimagamiuk nukkililluni John Louis. Immikkoortumi siullermi minutsit 39 arsarfigivai. Tassa taanna pissangagigaluarpara uunga unamminermut assut. Qanoq. Ajornerutinnissaat imaattoq. Merserilaarpaat unamminissaq tullinnguuttut immaqa piareerpallanniassammat taamaammat. Aap. Kisianni aamma ippassaq takuarput, G-44 qanoq piareersarluartigisimanersoq. Imatut qanoq oqartarpa isaasilerlugu malugerujussuanngilaa kisianni soorunami arsaannerup arsaaffiup iluani John Louis maqaasineqaleriataartarpoq. Suu. Ippassarlu arsannginnerani aamma paarlatsigisaa Jan Jensenip. Taama arsarluartigisoq massakkut taanna isertinngilaa John Louis aninerani. Tassa imaalillugu, Sakorat Zeeb saavata tungaanut, Hans Jørgen Zeebilu. Taava isertoq, Mika Davidsen talerpiata tungaanut taakani Ilasiannguaq Martinsen immaqa siuaallatsilaarlugu. Taamatut aaqqinnguatsiarput. Aap. Taava, Ittukusuk Isaksen aasiit qeqqani. Suu, arsaaffimmi. Suu. Aajuna arsalerpoq. Stevelu qeqqaniilerput. Julius Motzfeldt qeqqanoorivoq, kisianni Nukannguaq Zeeb siulliuffigalugu. Pauli Thomsen, suli IT periarfissarsiorpoq, kisianni Hans Jørgen Zeebip. Isumaqatigivallaanngikkaluarpaa Pauli Thomsenip. Aamma Hans Jørgen Zeebip tunniukkaluarpaa hjørnertussanngorlugu. Aap, aajuna una takulaariartigu arriitsuunerani. Hans Jørgen Zeeb kingulliulluni. Top. Taamaammat tunniukkaluarpaa. Oo. Mika Peter Hansen. Aana G-44 frispark, tassa minutsit arlaqarunnaarput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Pissanganartorujussuupput ukua isiginnaakkagut, G-44 marloriaqqalluni siuaqqavoq. Qulakkeerinneqatarsinnaavoq ajugaassaguni, kisianni qulakkiivinnagu kisianni qanillissavaat sapaatiuppat finale. G-44 uani ajugaassaguni. Hans Jørgen Zeeb aamma periarfissarsigaluarpoq. Pauli Thomsen siumut. Nukannguaq Zeeb. Sakorat Zeeb. Ittukusuk. Kingumut Nukannguamut. Nukannguaq tunisaqarani Leif Eskildsen. Kisianni aamma Julius Motzfeldt. tuninerlullugu. Kaasannguaq. Maasinnguaq Brandtimut. Mika Peter Hansen. Pauli Thomsen. Mika Peter Hansen. Sivitsuutissaq minutsi ataaseq nalunaarutigineqarpoq. Gideon Kleist. Kaasannguaq Zeeb. Julius Motzfeldt, Kaasannguaq. Morten Fleischer. Naamik kisianni G-44 saneqquteriagassaanatik tassa inissisimapput. Tunisassaaleqisutut inisseqqasarput IT-79 arsaq tigumigaangamikku. Pissanganarpoq una immikkoortoq muminneq qanoq tamarmik atussaneraat. Kisianni oqareernitsitut G-44 assorsuaq uunga unammersuarnerup ingerlanneqarnissaanut piareersarluarsimapput. Suu. Gideon Kleist, Mika Peter Hansen, Nikko Mathiassen, Julius Motzfeldt. Tunniussinerloqattaarnerit assut atugarat IT-79. Inooraq Svendsen, Lars Peter Broberg. Arpatassiilluni. Gideon Kleist. Leif Eskildsen. Aamma tunisaqarani Nukannguaq Sakoratsimut. Nukannguaq qeqqanooraluni Hans Jørgen Zeeb. Mads Andersen. Hans Jørgen tunisaqarani peerneqartoq Lars Peter Broberg. Mads Andersen. Qutsiakasikkut. Ala. Mika Davidsen. Iluatsitsingajaappoq. Aaqqillisinnerani ila aavitsigaluarpaat tunuani aggersoq. Suu. Jakob Fleischer aana aamma periarfissarsiorpoq. Ilassutaasoq aamma minutsi ataaseq naammatsilerpoq tungasiani. Tassalu dommeri siggarluni. Jonathan Nilsson siggarpoq. Immikkoortup aappaat aallartilernerani maanngaanniit uteqqikkumaarpugut. Maannalu aallakaatitsinerput unitsikkallalaarparput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.